Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nankuvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Icandelo sesikweni kweli loMzantsi Afrika alikabuyeli kwindlela eqhelekileyo yokusebenza emva kwe-COVID-19. Amanani akhutshwe liziko lenkcukacha amanani loMzantsi Afrika kuthe kwadaleka amathuba emisebenzi engama-39,000 kweli candelo kwikota yesibini ka-2023. Okukwanda kuqhutywa kakhulu ngurhulumente ngenkqubo yephulo likamongameli lolutsha i-Presidential ngolwesiko kwesilungu. Ingxelo ikwabonisa ukuhla okugqamileyo kwingqesho yemisebenzi esisigxina. Kumacandelo enkonzo zoluntu imveliso nombane, ukuqeshwa kwabancedisi botitshala ezikolweni kube negalelo elingapha kwi-40% yokukhula kwemisebenzi. Kubonakale ukwehla kwengqesho kumacandelo ezothutho, urhwebo kunye nelokwakha. Ingqesho inyuke nge-104,000 phakathi kukaJuni 2022 noJuni walo nyaka. Amacandelo elemigodi, imveliso nezoluntu abuyele kwinqanaba lengqesho ebekuwo phambi kokwintlitha kwe-COVID. Ingcali zoqoqosho zithi nangona kubekho umnyinyiva ekuvelisweni kwamathuba engqesho, kodwa oku kuhamba ngonyawo lolovane. The economy is growing at a very small, very slow pace because of state capture, lack of infrastructural investment, lack of competency and within public sector, cadre deployment within the public sector, lack of sufficient education and development of skills of people who can add value to the economy. Kulahleke imisebenzi esisigxina 25,000 kule kota xa kuthelekiswa nelilixa kulo nyaka uphelileyo. Lo gama imisebenzi yamaxesha athile inyuke ngo-64% kule kota xa kuthelekiswa nelilixa kulo nyaka uphelileyo. Iinkcukacha manani zibonisa ukuba abaqeshi baye baqesha abantu okwethutyana ngenxa yamasolotya anzima kwimithetho yazabasebenzi. It's certainly a result of the type of labour market that we have in this country, where labour laws are fairly strictly applied and where trade unions have quite a lot of power and put a lot of pressure on employers. Imisebenzi kweli sithetha nje imi kwi-10,078,000. Eli nani lalimi kwi-10,300,000 phambi kokuqhambuka kwi-COVID. Ingcali zithi eli lizwe kufuneka lidale imisebenzi emitsha eyi-600 ngonyaka ukuze uqoqosho lube nako ukuhluma nge-6%. U-Advocate Thembeka Ncukayitoba uxelele inkundla ephakamileyo yezibheno eBloemfontein ukuba amalinge kamnumzana sabucala u-Advocate Billy Downer nentatheli uKaren Mon inxalenye yezenzo zikamnumzana Zuma zokukhohlisa adlale ngenkqubo yezobulungisa. Umnumzana Zuma uyabhena kwisigwebo senkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu esabekela bucala isamani zakhe zokufuna ukutshutshisa bucala u-Advocate Downer nonkosazana Mon kuba etyhola uDowner ngokuhlebela uMon iinkcukacha zakhe zempilo. Umnumzana Zuma uxelele inkundla ephakamileyo yezibheno ukuba izityholo zokuba uxhaphaza iinkqubo zenkundla ukulibazisa ukushutshwa kwakhe njengamampunge. Uthe abukho ubungqina bokuba ubaleka nesali ebaleka ukutshutshiswa. Umthetheleli wakhe u-Advocate Mpofu uthi aziyonyani izityholo zokuba umnumzana Zuma usithele ngesebe lenkawu leminyaka engamashumi idlulileyo. The so-called delay that is harmful is delay in the third leg, far removed, in the criminal prosecution. Ukanti u-Advocate Downer uxoxe ngelithi ezona njongo zikamnumzana Zuma zokumtshutshisa bucala kukumshenxisa njengomtshutshisi kwityala lorhwaphilizo ajongene nalo. The abuse is continuing to succeed, although one has the sense that the day of reckoning may finally be approaching. Igqwetha likaMorgan u-Advocate Ncukayitoba licele inkundla ukuba ikhusele ezobulungisa ngokusichitha neendleko izicelo zikamnumzana Zuma. Mr. Zuma has an established propensity of vexatious litigation. Sinkonyiwe isigwebo. Isaphokoka imiyalezo yovelwano emva kokusweleka kunye nowayesakuba ngusekela mphathiswa wezemicimbi yangaphandle u-Aziz Pahad nowayelilungu lepalamente kwiminyaka ephakathi kuka-1994 no-2008. Imibutho yezopolitiko imchaza njengendoda yayizisizwe amalungelo oluntu kwakunye nokwenza uxolo kwihlabathi.
saddened by the passing away of one of our veterans, Comrade Aziz Bahad, who served this country by excellence. He was appointed as a deputy minister in 1994 to 2008. That on his own is a clear demonstration of his passion, his love and commitment to serve. He played an instrumental role in helping to position South Africa internationally as, an important player in international relations and foreign matters. His legacy is one of commitment to the principles of equality, justice and human rights, and his legacy will forever inspire us to continue the journey toward a more just and equitable society. His love of Afrikaans literature proved to be very useful in early talks with Afrikaner leaders. Wonderful individual who was committed to building our country, and we just trust that his soul would rest in peace and that his family would take comfort from the fact that he had really committed himself to nation building. Despite being in the cycles of the Charterists, his broad-minded approach to issues and to every question raised made him a sociable person to hold discussions with. Comrade Aziz Bahar's commitment to the liberation project, his commitment to social justice, and his exhibition of high moral ethics distinguished. Samkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Icandelo lezemisebenzi ephansi kweliso likarhulumente kweli loMzantsi Afrika likabuyele kumgangatho lalikuwo phambi kokuntlitha kwe-COVID-19. Amanani akhutshwe liziko lenkcukacha amanani leli abonisa ukuba kudaleke amathuba emisebenzi 39,000 kwikota yesibini ka-2023. Ingxeli kwabonisa ukuhla okugqamileyo kwingqesho yemisebenzi yesisigxina. Inkokheli ye-DA uMnumzana John Steenhuisen ithi ukuhanjiswa kweenkonzo ezingundoqo nokungagcinwa kweziseko zophuhliso zikwimeko efanelekileyo yeyona mingeni mikhulu ezijongene nayo iidolophu ezincinci. uMnumzana Steenhuisen ebeseBelfast eMpumalanga njengenxalenye yokukhuthaza abavoti babhalisele ukuvota phambi konyulo jikelele kunyaka ozayo. Idolophane yaseBelfast inemingeni yamanzi, umbane neziseko zophuhliso zemigwaqo. Ilindle eliphuphuma emlanjeni lihambela kufutshane nezindlu baxhalabile abahlali. The wetlands, electricity, we got the infrastructure failing us. It's old. They're patching all the time. So we, like last night, we didn't have power. Every day we don't have Eskom load shedding. We need to take hands and change our environments, change our leaders, change those that make it impossible for South Africa to move forward. Inkokheli ye-DA ekhuthaza abavoti babhalisele ukuvota ivakalise kudana kukuhamba ngesantya solovane kweenkonzo ezingundoqo. Municipalities have completely failed to keep up with maintenance on infrastructure to the point where many towns now have drinking water that's not drinkable and have electricity outages and electricity problems, which have really affected the local economies quite badly. Lenkokheli ithi utyelelo lwayo kulo lonke eli zinzame zokukhulisa inkxaso yeliqela kwimimandla yedolophu ezincinci nasemaphandleni. Iqela le-IFP kwiphondo laKwaZulu-Natal lithi iziphumo zakutshanje zonyulo lovalo zikhewu olubanjwe kweli phondo zimpawu zento mayilindelwe oluza kubanjwa kulo nyaka uzayo. Iqela le-IFP liphumelele iward 13 kumasipala waseMhlathuze nobuphantsi kwe-ANC. Umasipala waseMhlathuze ungaphansi kwendawo eyisizinda somnotho kwaZulu-Natal. Ngemuva kokhetho lango-2021, lo mkhandlu waphathwa iqembu i-IFP ngokusebenzisana ne-DA kanye namaqembu amancane. Imiphumela yalolu khetho lokuchibiyela isho ukuthi manje i-IFP isizodinga nje ukwesekwa i-DA kuphela ukuze iphathe lo masipala. Lesi sikhala sewadi sivuleke ngemuva kokwesula kwekhansela le-ANC. I-IEC ithi ukukhuphuka kwesibalo sabantu abavotile kulolu khetho yinto encomekayo. Abe mathathu kamaqembu abengenele lolu khetho kwi-IFP ne-ANC ne-EFF. Iwadi yawinwa i-IFP ngepercentage ka-53%. I-IFP ithi lemphumela izinkomba zokusebenza kanzima kweqembu.
eqinisweni abantu baZulu-Natal baqala be-reject i-ANC endaweni lapho kwangacatshwa ngakhona ukuthi iqembu le-IFP belingakwazi ukwenza kangcono khona. Njalo abantu mabevota la isifunda saZulu-Natal bavotela iqembu le-IFP. Lokho kuyi-rejection okuqala kuyo i-ANC. I-ANC ithi yize ingalinqobanga lolu khetho kepha iyababonga labo abavotele leli qembu. Your hard work will never go unnoticed. You supported and defended the movement of the people when it was unfashionable to do so. I-IFP ithi isazoqhubeka ke nokusebenzisana namanye amaqembu amancane ebekade eyeseka kulomkhandlu. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngise-Richards Bay. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo ngombhali netshantliziyo uZoleka Mandela usweleke xa beqala leveki ngokuhlaselwa sisifo somhlaza. Uza kubekwa kwikhaya lokugqibela kwinkonzo yesingcwabo sabucala ngolwesihlanu. Isithethi nesithethi sibabaze uZoleka Mandela njengeqhawekazi belinobugorha nobeye wama ngokungangwantyisele iqenqgeleka iminyaka ephila nesifo somhlaza. Usapho, izihlobo nezalamane ziphose amazwi besithi ngumeyisi wenene. She was very much her grandmother's daughter. And I think she had come to terms with the fact that the only way that she will be able to leave a mark is to fight on and educate other women about, other people about what she's going through. Bambi bakhwanqisekile ngamandla wakhe wokuqabela ngaphaya kwengulo yakhe suka unceda abanye. I actually remembered when she was diagnosed with cancer. But strong, she was very strong. She was a very strong person. And I remember that Ukoko was very, very worried. And it's just one of those days where you saw the tear dropping down Mrs. Mandela's face because she never used to cry. Umzimba wakhe uziswe ekhayeni lakhe yaye uza kusukela khona abo ezakubanjelwa bucala uza kufihlelwa e4 Ways Memorial Park ngolesihlanu kanye malunga namanye amalungu osapho lwakhe. Ukuvuselelwa ngokwenene bobu Afrika kuxhomekeke ekuvuseleleni nasiko nezithethe zabantu okuvakele kumsitho wombhiyozo welifa lemveli lesizwe samahlubi eNtabankulu eMpuma Koloni. Ubumbejembeje nobubonisa ubu-Afrika uvunywa emibongo imixhenso kuyadaniswa ingulowo ebonisa isakhono sakhe. Lo mnyadala ubonakalisa ubumbano phakathi kwabantu base-Afrika. Isizwe samahlubi sesinye sezizwe ekudala zabakhona nalapho zifumaneka emazantsi nezwekazi lase-Afrika. Amantombazana ayahlonipha called ukuhlola amantombazana. And okwesibini sibuyele pha whereby there are guys, young guys taken for at the course, you can say the course, whereby behlala entabeni befundiswa ukuthi how to respect a woman and then the girl how to respect a man. This is, I think it's a two-way thing. Ikumkani yamahlubi ulanga libalele wesibini ukholwa ukuba inkokheli zomthonyama ezinokudlala ekulwisani nokuxhatshazwa kwabasetyhini. Uyashaya nathi singakwazi ukukhuluma sibona kuhlumezeka abantu besifazane ngalendlela. Sibona kuhlumezeka izingane ngalendlela. Urhulumente wephondo eMpuma Koloni uthi inkcubeko nezithethe namasiko kufuneka zibe nentsingiselo eluntwini. Sizathu sokuba sichulumance sizive sonwabile siqhongola lulonwabo nokudloba nokubona isizwe sikhululeka. Inkululeko ukuthi mayithethe ukuthi izithethe amasiko nazo zonke into esidalwe nazo nguQamata osiphe impilo. Abantu bazazi uba ingazizixhobo zokuseka into kokuba nabantu abatsha babone into kokuba lukhona usuku xa sinophuthuma imbeko isimilo. Inkululeko ngembizo indaba ze-SABC eNtabankulu. Iqumrhu lakwa-Transnet elijongene namazibuko livale inyanga yezelwandle kwizibuko laseNgqurha eGqeberha eMpuma Koloni. Le indlela yokukhuthaza abafundi baka-grade 10 kwizifundo zolwandle kulo nyaka ngabafundi abalikhulu abathabathe inxaxheba kulo msitho. uTransnet ujonge ekuxhobiseni abafundi ngezifundo ezahlukileyo kwicandelo loshishino ngezelwandle. Eliphulo elibanjwa kweli lizwe jikelele lisindleke abafundi abayi-4,000 kunyaka ophelileyo.
kanti bangamakhulu amane ababonise umdla kwezi zifundo. Kulonyaka ngabafundi abalikhulu abamenywe kwizibuko ukuba bayokuzibonela ngomsebenzi owenziwayo elwandle. So namhlanje iziyodwa abazoparticipate kuyo, kodwa sizobasa napha echwebeni emanzini, bangahambi nje around the port kwi tugboat, bangene na kwi commercial vessel, bayibone into yokuba ingena njani iphume njani na umkhumbi echwebeni. Ukunika ulwazi kubafundi ngemisebenzi yaselwandle bekukade kungaxhaphakanga kwiminyaka edlulileyo. Eli liphulo elibanjwa okwesibini ngoku nguTransnet, kwaye banezicwangciso zokuqhubekeka nalamaphulo. Kubaleke kakhulu ke ukubana sikhuthaze base ukuthi benze maritime studies, because apho sisuka khona thina during our time thina zazilifumane elithuba lokubana sifundiswe. Abafundi banomdla kakhulu ngokufunda nokwazi ngemisebenzi eyahlukileyo abanokuyilandela kwicandelo lelwandle. Kuba kwam apha kundenza ndive kamnandi kuba ndiva izinto endingazange ndaziva, ndiyenza izinto endingazange ndazenza, ukufana nokuba ndenze quizzes and everything. Andiziva kamnandi ukuba ndiyendaba lapha kwi-road show ye-maritime ngoba inika ithuba lokuba ndikwazi ufunda nge-options ezintsha ze-career. UTransnet uza kuqhubeka echonga abafundi bezenzululwazi minyaka le ngexesha le-World Maritime Month. Kwiindaba ze-SABC ndingunandipha Beha. Kwezemidlalo Orlando Pirates inyeke impumelelo kwimijikelo yokuqala ye-CAF Champions League xa iza kube ijamelene neentshatsheli ze-league zaseBotswana iJwaneng Galaxy kwibala eOrlando kumlenze wesibini wolungquzulwano ngokuhlokwa ngomso. iPirates iza ngasemva ngenqaku yona kuzawunyanzeleka ifake abemabini ukuze idlulele kwi-group stage yolukhuphiswano. I-Orlando Pirates mvanje ijamelene nemingeni eliqela phansi komqeqeshi oyinzalelwane yaseSpain uJose Riviero. Mabhakani yatywatyushwe izihlandlo ezintathu zilandelelana ngaphandle kokuphendula ngenqaku. Kuqala bethwe izintshatsheli ze-league zaseBotswana iJwaneng Galaxy eGaborone kwintsuku ezintathu emva koko kwaxabulwa iMamelodi Sundowns. Kanti ngecawe iPirates ifakwe isibhaxo iStellenbosch FC kumlenze wesibini we-MTN 8. We have an important game ahead of us. One of the most important this season, if not the most important, and we're just preparing ourselves for that moment to give our best. Ezigamagebhula zithwaxa kungavaleli ibhola emnatheni, kunjalo ziza kujamelana neqela elilushica elafikelela kwi-group stages kwisizini edlulileyo kwakusemva kokothusa izangxa zaseTanzania iSimba FC. Qeqeshi nabadlali bawuqonda mhlophe emngeni abajamelene nawo. We need with 2 goals of advantage. That's the target in the end of the 90 minutes. From the press perspective, it will mean everything, for us to find ourselves in the group stages so that we can be able to compete with the best the continent has to offer. That is what we want. Ngenkani zaphumelela iCAF Champions League ngo-1995 zafikelela kwifinal ngo-2013. Kwilinga lokugqibela kwisizini ezinhlanu edlulileyo iPirates yakhipha kwisigaba sokuqala solukhuphiswano. iMamelodi Sundowns ithe gqolo ukwenza imbali yempumelelo kwimidlalo elandelelana kwaye uSiyabonga Mabhena ubengoyena mdlali mncinci PSL izolo. Abalandeli bebhola elikhulu baphawule kwikhasi lethu leWhatsApp. Nkulu lento yenziwe iSundowns yokuba idlala imidlalo eyi-32 ngakhange ibethwe. Inkulu kakhulu. Isingathi bangaligcina irekhodi labo. Umdlalo wabo uyancumisa, umdlalo wabo ukwizinga eliphezulu. Isinike umdla singabalandeli basibe semabaleni njalo. Izinga zonke iteams zingazeka mzekweni. Indlela leyo ubona umfana omncane kangaka eveza italente nesakhono sakhe esihle nesiphucuke ngolihlobo. Osombembe basuspending uluxolo but uzawususpenda. Abongiletu udla nenkomo ngenxa yoncedisa iSundowns ngase baziwinele clean. Ibongele kakhulu iSundowns eSouth Africa ucoach omnyama uRulani Mgwenya. Sibe sesicele ukuthi iqhubeke eAfrica yokhonka iAfrica yonkana khona kuzobonakala ibhola lePSL ukuthi likhuphuke kanjani. Hayi msasazi mina ngibona ngathi iSundowns abasele bayiyeka. Sehambile nokoja kagesi yona uhambile.
Ngiyababongela kakhulu abafana basePitori ngathi bangaqhubeka bedlale kahle ngoba vele sonke siseNingizimu Afrika mhlawumbe nakuba bafana makulokhu kungena abadlali bayo kuzohamba kahle. Hayi yadlala kakhulu iMamelodi Sundowns. Xa apha eSouth Africa yadingeka iVAR kube ezinye iwins ayaziqondakala ezinye zi-offside ezinye iteam ziphikela amapenalty edlala nazo ayadingeka iVAR. Ibongela kakhulu iSundowns kwaye nomsebenzi omhle ngiyancoma umsebenzi owenzayo umlungisi uRulani Mukwena ngiyamncoma ukubonisa umsebenzi wakhe namava akhanayo ebholeni. Congratulations to youngster siyabonga mabhwena. Ngalondlela sokuqonqothela uvimba wangokuhlwanje sibulele ngokusiboleka indlebe kamnandi mawethu. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo qikelelo lwemozulu ndingatsho ndithi akho kwamvula zilindelekileyo ngokuhlwanje nakubeni ke lithe rhwelele ngamafu kwiindawo ezikwimpuma yelizwe sikhona ke nezibhaxu zilindelekileyo kwithambeka elikumntla-mpuma welizwe ngomso ke mbukeli akho mvula zilindelekileyo kodwa ke sawubona nanke umsingumoya obandayo uchwechwela umzantsi ntshona welizwe udala ke torho lamathutyana nje angephi emvula phaa kwiindawo ezikumzantsi ntshona welizwe kanti ke eyomileyo efudumeleyo nokudala ke ukunwenwa kwemililo yamadlelo phaya ko-Northwest Northern Cape ngokunjalo naphaya eFreystata lisathe ke rhwelele ngamafu ubukhulu becala izulu kwindawo ezokumntla-mpuma welizwe uqhubeke embukeli ngononophelo kuba kaloku kulindeleke nezibhaxu zenkungu phaya empumalanga konyukela phaa koPitoli kuyakuthi phaa koPulukwane ngokunjalo naphaya empuma koloni masijonge into yoba wona amaqondo wethu okutshisa asibeka phina ndingatsho noko ndithi lihle izulu lifudumele eKapa lodumo ngo-14 degrees Celsius ngelixa ke esisithandathu phaa eSutherland aphinde ke athathisa amaqondo ngo-11 degrees Celsius phaa eUppington. Ukuba ke wena useSpringbok lindela imozulu efudumeleyo ngo-14 ngu-10 eTiara ngelixa esisibhozo phaya eVryburg eliphalali silindela imozulu efudumeleyo ngo-15 ngelixa kutshisa ePhalaborwa ngo-19 degrees kuyabanda ngesihlanu eKomani ize athathisa amaqondo ngo-13 phaya eKalada ukuba ke wena useAmalinde Monti phaya lindela u-12 degrees ngomso ke mbukeli ndingatsho ndithi lipholile izulu Hills River phaya ngo-22 kodwa kaphinde athathise amaqondo ngo-29 eVostile 26 eSpringbok ze kutshise eUppington ngo-34 ePitoli lindela imozulu efudumeleyo ngo-26 mandiphele emehlweni ngisale entliziyweni kamnandi mawethu.